takulandirani ku presentation yathu ya Mose, Aaron ndi ndodo. Presentation imene ndiyofunikira kwambiri imene tiyakhalisiri kunazo sisi zina zimene Mulungu watiululira. Ndipo mfuna tuyambe kuwerenga pamene pa 1 Corinthians chapter 2 verse 9 ndi 10. 1 Corinthians 2 verse 9 anaona kuti koma monga kulembedwa zimene diso silinaziona ndi khutu silinazimva sizinalowa mu mtima wa munthu zimene zili zonse Mulungu anakonzeratu iwo akukonda iye. Verse 10. Koma kwa ife Mulungu anationetsera izizi mwa Mzimu, pakuti Mzimu asanthula zonse zakuya za Mulungu zomwe. Nyuma nthawi imene nali 2021 pamene namba kukhala ndithu uthenga umene wa true God. Nthawi imene ndithu close to 99% alizanga usana ndi magana wa uthenga onse anasonyeza nane onse anakhala dala yanga pomulungu. Ona for not nikaofusa nalo abo utende onene Bible kuti bandi ndi nayi nthawi yohula kwambiri faniro naibe abale nali wonse naibe Tembo gwira nenda khala pandekha ngabe mthu ambuye ndithandize ndodala kuise choni lonesere ndiye pamene nikaphunzira pamene na peza nophunzira pamene ndikulizuko nomala lemanekayo zimene Mulungu amandiuza anthu zimene ndipo ndimathokoza Mulungu kuti ndithu izi zake amazulira pa ifuzira Mzimu ake. Ndimathokoza ifa yesi imene ndipo chifukwa ichi tifuna kuoneso ndithu pa Deuteronomy 6:4 pamene akuti ife ndithu za Mulungu. Deuteronomy 6:4 inena kuti imvani Israeli, Yehova Mulungu wathu, Yehova ndiye mmodzi. So apa Bible ikhoza nakuno Yehova Mulungu wathu ndiye mmodzi. Okay, so tikamawerenga amene baba mawu kuti Elohim. Okay, mawu kuti Mulungu ndi Elohim amene akuchokera ku Hebrew amene ali plural ndi nzambiri. Ero ni mmodzi, Elohim ndi ambiri. So atambira kwanene mwana Yehova ndi Elohim ndi Yehova ali kwa ambiri. Mwana so iyo ndivuto limene anthu amakhala nawo chifukwa nawo kuno amatha kungowerenga mapa Mose osatha kuona kuti malo enawo amene anapisa ntchito motani. Ndiye tipitiriza tikaona ndi Bible Mulungu mwiniyo anapisa ntchito motani Elohim bwanji. Tiyende lino menepa Exodus 7 verse 1 ndi 2 anena kuti ndipo Yehova ananena ndi Mose, taona ndakuyika ngati Mulungu wa Farao ndi Aaron mkulu wako adzakhala mneneri wako. Verse 2. Iwo adzakhala zonse ndikulamulira ndi Aaron. Okay, verse 2. Ndipo udzalankhula zonse ndikulamulira ndi Aaron mkulu wako azilankhula kwa Farao kuti alole ana Israeli atuluke m'dziko lake. So tiona nawo tino Mulungu akumuwuza Mose ndikuyika ngati Mulungu. Okay, ndipo chinasema ndakuzuzula muzamene Aaron ndi amene akhala ngati nani mneneri wako. Mwanjira nawo pati kutha kuonana kuno Mulungu akufotokozera za Mose amuyika ngati Mulungu. Mwanjira ndationa tino Mose akuyimirira Mulungu ndipo Aaron akuyimirira ndani Yesu. Tiona nazo zimene zikuchitika. Koma funso limakhala kuti mauliyo ndakuyika ngati Mulungu mauli Elohim amene andifuna Mose kuti akaipa awiri atatu Mose anaipa mmodzi yekha. So Elohim ngakhala ndikulo sauthandiza zati zilipo zambiri zimozimozi zimene timagwisa ntchito mauti alendo mbalinezo za alendo pabwino alendo koma munthuyo ndi mmodzi yekha alendo. Mukuona pamenepo. So mawu akugwisa ntchito chimodzi ngakhala likulo kumakumira mmodzi. Okay, nanga amene amayikira molemekeza ambiri chifukwa chani. So lemekeza anakuno ndipo Yehova anawapasa anthu chisomo pamaso pa Igupto. Munthu yomose ndiye wamkulu ndithu m'dziko la Igupto pamaso pa anyamata a Farao ndi pamaso pa anthu. Mwanjira Mose anamupita kuti akhale munthu wamkulu kwambiri. Anayi munthu wamkulu kwambiri no anthu samamutani amamulemekeza pamaso pa Farao ndi pamaso pa anyamata ake ndi anthu onse. So Mose anasangalala Elohim, anasangalala wamkulu. So Elohim ndiye wathandiza no wamkulu ikupangira pulo chifukwa kusenzera ulimi. Okay, then mafuna so tiwerengeso 1 chapter 9 verse 10 ndi 11 anawa kuti no motero David analemekeza Yehova pamaso pa khamu yonse nati David wolemekeza ino Yehova Mulungu wa Israeli atate wathu ku nthawi zonka muyaya. 11. Ukulu ndi mphamvu ndi ulemerero ndi kulakika ndi chifumu ndi zanu Yehova
pakuti zonse zamwamba ndi pa dziko lapansi ndi zanu, ufumu ndi wanu Yehova, ndipo mwakwezeka mutu wa zonse. Ndiye tikuona lino Elohim amene sizokutino akukamba za fulo kuti zipo zambiri, mono ndi ulemerero, ndikukula kwa ulemerero andani wa Mulungu. Okay, so Davide kwakamba za Mulungu anayamutcha Elohim. Okay, Davide anayembeza Yehova maso bakhamu yonse. Okay, so akulemekeza Mulungu mwina ati Atate wa nthawi zonse. Ndiye tikuona amene aona lino ukulu ni mphamvu ndi ulemerero. So Elohim igwiritsa ntchito kwa Mulungu kuonesa ukulu wa ulemerero. Right? So tikameta saba Efeso chapter 4 verse 5 and 6. Mendera inga mbiri kuja unawo Mulungu ndi amene ali pamwamba mutu wa ndani wa zonse. Okay? Tikameta Efeso chapter 4 verse 5 ndi anadno verse 5. Ambuye mmodzi chitupe chimodzi ubatizo mmodzi. Verse 6. Mulungu mmodzi ndi Atate wa onse amene ali pamwamba pa onse ndi mwa onse ndi mkati mwa zonse. So akutuza fenano Mulungu ndithu ndi amene ali pamwamba pa onse. Mulungu amene ndi amene akuchita ndani Atate ndi amene ali pamwamba pa ndani pa onse. Wana wembe verse 3 unawo kuti koma ndifuna mudziwe kuti mutu wa munthu yense ndiye Khristu, ndi mutu wa mkazi ndiye mwamuna, ndipo mutu wa Khristu ndiye Mulungu. So naona uno mutu wa zonse, mutu wa zonse amene pamwamba pa zonse palibe amene ali pamwamba pake ndiye Mose amene akutchedwa ndani Mulungu wamphamvu zonse. Ali pamwamba pa aliyense, yeyonso ndiye mutu wa ndani wa Yesu Khristu. Ndiye tikutha kuona nawo kuti kamakamba za Elohim sitikukamba za zinthu taona kale imene anagwiritsa ntchito pa Mose panonso imene akugwiritsa ntchito pa ndani pa Mulungu. Exodus 32 verse 2 akunena kuti ndipo anazilandira kumanja awo. Exodus 32 verse 4 kamba za Aaron. Okay, ndipo anazilandira kumanja awo nachikonza ndi zokotera nachiyenga mwana wa ng'ombe, ndipo anati si milungu yako Israeli imene inakukweza kuchokera m'dziko la Igupto. Ndiye kutaona amene pa Aaron anapanga fano la ng'ombe ndakuti si milungu yako, mauti milungu yako ali mufululo chifukwa tino anakisishita mali Elohim. Koma tikaona muno nsimanali ng'ombe 4 or 5 inaive nozoka mwana ng'ombe amene anagulira, koma kutchedwa milungu chifukwa chena kuti no akuipereka kwa iyo ulemu ndi ulemerero umene umaperekedwa kwa Mulungu akuipereka kwa chani kwa zinthu zimene. So taona malo amene mauti Elohim akugwiritsa ntchito ndende ndipitize tikutha kuona nawo kuti no malo amene akuyimira plural of majesty usati plural of things. Okay, ndende ndioneni 1 Timothy chapter 5 anawo tino pakuti pali Mulungu mmodzi ndi mtetezi mmodzi pakati pa Mulungu ndi anthu, ndiye munthu Yesu Khristu. So pali ndithu mtetezi mmodzi amene ali Yesu Khristu pakati pa Mulungu ndi anthu. Ndiye tikutha kuona nawo kuti Mose ndi Aaron ndi anthu awiri amene amayimirira Atate ndi Mwana. Okay, tinaona kale mphunziro wa Adamu ndi Hava ndi utatu wa Mulungu kuti no ngakhale anthu anachimwa Mulungu akugwiritsa ntchito anthu kuti akafotokozere za ulemerero wake. Ndiye tikuonera amenepa Exodus 7 verse 21 anayo kuti no iwe udzalankhula zonse ndikulamulira ndi Aaroni mkulu wako azilankhula kwa Farao kuti alole ana a Israeli amuyimire m'dziko lake. Ndikaona amenepa Yohane 12 verse 49 nato pakuti sindinalankhula mwa ine ndekha koma Atate wondituma ine yemweyo anandipasa ine lamulo limene ndikanene ndi limene ndilankhula. Tona nawo kuti zonse zimene Mose amayankhulira ndi Mulungu amafunika zinene kwa ndani kwa Aaroni. Aaroni amafunika abwereze zimene Mose atanamuwuza. Chimodzimodzinso zimene Yesu Khristu analinda pa dziko lapansi. Yesu Khristu amayankhula zokha zimene Mulungu atati wampasa. Zindeno nadi kuti no Mose ndi Aaroni amayimira Atate ndi nani ndi Mwana wake. Okay, pali ndithu zinthu zambiri zimene timaziona amenepa. Exodus 4 verse 16 ndi 17 anawo kuti 16 ndipo iye adzakulankhulira iwe kwa anthu, ndipo kudzatero kuti iye adzakhala kwa iwe ngati mkamwa, ndiwo udzakhala kwa iye ngati Mulungu, ndipo akayigwire m'dzanja lako ndodo iyi imene ukachite nayo zizindikiro
Okay, so mulungu akumuwuza Mose chinenso umene unayankhula ukamuwuze ndani Aaron. Iweyo ukamwayankhula Aaron ungakhala mulungu kwa iye yakhanga ndani kama yawo pamene mulungu lawo. Ndipo amuwuza Mose unawo kuti Mose ndodo iyi ukachitira nawo chani zozizwa. Manje tena tikuonapo chinthu chachitatu chimene chikubwera pakati pa Mose ndi Aaron. Tikuonapo ndodo imene akukachitira zotani zozizwa na ndodo imeneyi. Okay, ndipo kwa Exodus 4:20 anaona kuti pamenepo Mose anatenga mkazi wake ndi ana ake aamuna nakweza pabulu nabwerera kunka ku dziko la Igupto. Ndipo Mose anagwira ndodo ya Mulungu m'dzanja mwake. Ndipo kuthaona kuti ndodo imeneyi imene ili m'dzanja la Mose machita ndodo ya ndani ya Mulungu. Mwayi kudzera mwayi amafunika achite nayo zotani zozizwa. Exodus 8:17 verse 8 Exodus 8:17 18 19 8:17 18 19 anaona kuti verse 17 ndipo anachita chomwecho pakuti Aaron anasamula dzanja lake ndi ndodo yake napanda fumbi lapansi, ndipo panali nsabwe pa anthu ndi pa zoweta. Fumbi lonse lapansi linasanduka nsabwe m'dziko lonse la Igupto. 18 ndipo anateronso ndi matsenga awo kuonesa nsabwe koma sanakonza, ndipo panali nsabwe pa anthu ndi pa zoweta. 19 pamene palemba anati kwa Farao, chala cha Mulungu ichi, koma mtima wa Farao unalimba kusamvera iye monga adayankha Yehova. Ndipo tikutaona kuti Mulungu anamuwuza Mose ukatenge ndodo iyi uzikayitsanulira ndikapanga nayo zozizwa. Ndipo aja Mose amafunika amuwuze ndani Aaron chochita. Ndiye Mose anamuwuza ndani Aaron. Ndi Aaron tikumuona kuti akutenga ndodo ija akayitsanulira ndikapangirani chozizwa. Ndiye tisayiona kuti zozizwa zonse zimene amapanga Aaron awawa amayesera kuzichita. Kuona kwa icho sizinatani sizinatheki. Ndani ananeleza vutana ichi nchira cha ndani cha Mulungu. Machitana okay. Izi zimene zikuchitikazi izi ziwachita ndani ndi Mulungu. Ndeti kamakamba za chala cha Mulungu kamba za chala. Ndodo imene imayimira chala. Look at verse 20. Allah kuti koma ngati ine nditi usaziwana ndi chala cha Mulungu, pamenepo ufumu wa Mulungu wafikira ino. So akamba za chala cha Mulungu. 10 Matthew 12:20 no. Koma ngati ine nditi usaziwana ndi mphamvu yake ya Mulungu ya mzimu wa Mulungu, pomwepo ufumu wa Mulungu unafikira pa ino. Ndeti takupanga highlight mawu awiri pamenepa. Luka akamba za chala cha Mulungu, Mateo akamba za mzimu wa Mulungu. So mzimu wa Mulungu cha Mulungu chotani chifanana. Ndeti kamona kubwerera kubuyo Exodus 8:19 pamene anthu amene akuna kuti iyi ndi chala cha Mulungu, utaona kuti anthu amene amatana izi zini mzimu wa ndani wa Mulungu. Mwanjira ina anazindikira kuti zozizwa zimene zizi zimachitika kudzera mwa mzimu wa Mulungu. Mwanjira ina ndodo imene iyi imayimira mzimu wa Mulungu. Ndiye pamenepo titha kuima kaye kuti tione pang'ono. Mose akuyimira ndani Mulungu, Aaron akuyimira ndani Yesu Kristo anakumpa. Ndodo imene ikuyimira ndani mzimu wa Mulungu. Anthu awiri, Atate ndi Mwana, amene anthu awiri ali ndi umunthu. Kuona Mulungu akugwiritsa ntchito ndodo kuti imirire chani mzimu wake. Manje lero tikutaona kuti ngakhale Yesu kufotokoza pakamba za chala cha Mulungu ndi mzimu wa ndani wa Mulungu. Chala singakhale chapadera kapena singakhale ndi umunthu wapawokha. Okay, manje lero tikuona kuti chimene chimene ndodo ikutha kupanga chifano yagwirira ndi munthu wina. So ndodo imene akagwirira ndi Mose machita ndodo ya Mose, ikagwirira ndi Aaron machita ndodo ya ndani Aaron. Chimodzimodzi mzimu ndi umodzi, mzimu wa Atate ndi wa ndani wa Mwana. Tiona tikamafotokozera za kuperekedwa kwa mzimu kuti zimakhala bwanji. Kumaona apa Mulungu atonesera ndi chinsinsi china kuti amene ali ndi individuality, eti pali Atate, pali Mwana ndi pali mzimu wawo, mzimu mmodzi. Pali Aaron, pali Mose ndi pali ndodo ngati Mose imene ya mzimu wa ndani wa Mulungu. Ndiye tupitiriza phunziro lathu titaona pa Exodus chapter 7 verse 9. Alright, ndiye tikutha kuona amene paonera kuti pali ndodo imodzi. Exodus 7 verse 9 anaona kuti pamene Farao adzalankhula nanu ndi kuti zichitireni chodabwitsa pamenepo udzinena ndi Aaron, tenga ndodo yako iponye pansi pamaso pa Farao isanduke chinjoka. Verse 19, Exodus 7:19 anaona kuti Yehova anati kwa Mose, nena ndi Aaron, tenga ndodo yako nutambasule dzanja lako pamadzi a Igupto pa nyanja yawo
pa ngalande zawo ndi pa matamanda awo ndi pa matawale awo onse amadzi, kuti asanduke mwazi. Mukhale mwazi m'dziko lonse la Igupto zotengera za mtengo ndi za mwala. Okay, tiona nawo tino apa chimene chichitika chonena kuti Mulungu anamuza Mose kumuza Aaroni akangotenga ndodo yake ndikutambikira pa madzi, ndoti madzi onse mu Igupto zotengera za mtengo za mwala ponse pakhala ti madzi asanduka chani mwazi. Ndeti utaonera kuti chimene chichi Mulungu akumuza Mose atenga ndodo kumpasa ndani Aaroni. So panali ndodo imodzi imene tchedwa ndodo ya Aaroni ndi ya Mose. Chimodzimodzi tikamaona pali mzimu umodzi, mzimu wa Atate, mzimu wa Mwana. Okay, so tikutaona pamenepa Mose ndi amene akuchitano kudzoza Aaroni kuti Aaroni akhale wansembe. Exodus 40 verse 13 mpaka 16 verse 13 amene ndimuveka Aaroni chovala zopatulikeza ndi kudzoza ndi kumpatwa andichitire ine ntchito ya nsembe. Ndikuveka Aaroni chovala zopatulika ndi kudzoza ndi kumpatula andichitire ine ntchito ya nsembe. 14 ndipo ubwere nawo ana ake aamuna ndi kuwaveka malaya amkati. 15 nuwadzoze monga anadzozera Atate wawo kuti andichitire ntchito ya nsembe, ndi kudzozedwa kwawo kuwakhalire unsembe wosatha mwa mibado yawo. Anatero Mose monga mwa zonse Yehova anamuwuza, momwemo anachita. Ndiye tikamaona pamenepa tiona nati unali ulosi waukulu kwambiri wonano Mose amawuzidwa kuti akamudzoze ndani Aaroni. Koma Aaroni yekha iya koma ana ake onse. Tionapo Yehova nanene anamudzoze ndani Yesu Khristu ndi mzimu uja. Komanso ali chichokha komano ifenso amene tikuchitana ana a Mulungu amene tikubwera chifukwa tikukhala na Mulungu chifukwa cha Yesu Khristu, nafenso kulandira kudzoza umene kulandira mzimu umene ukuyika pa Yesu Khristu. So pali ndithu zinthu zokoma zambiri zimene tikuona ameneyo. Tioneni maumboni yake Masalimo chapter 123 verse 1 mpaka 3 anena kuti no verse 1 unani kokoma ndikokondweresa ndithu kuti abale akhale pamodzi. 2 ndipo ngati mafuta a mtengo wake pamutu akutsikira ku ndevu, ine ku ndevu za Aaroni akutsikira ku mkawo wa zovala zake, ngati mame a ku Hemoni akutsikira pa mapiri a Ziyoni, pakuti pamene Yehova analamulira dalitso ndilo moyo wonka. Okay, ndiyani utaona kuno pa nthawi imeneyi akuti chimodzimodzi monga ngati mmene Mose anadzoza Aaroni. Okay, ati zinali ngati mafuta okoma kwambiri amene anasikira ndithu kumkawa sika kundevu mpaka kumkawa kumusi kwa malaya ake. Ndati kudzoza umene kuku ndikukoma kwambiri, ndati kukuma ngati mmene abale akhale pangati pamodzi. Okay, chinthu chimodzi imene chimatifotokozera za zimene ndiyete ndipitirize. Tikaona 2 chapter 15 verse 3 akuti afika kuno masiku ambiri tsono Israeli anakhala opanda Mulungu womwe ndi opanda wansembe wakuphunzitsa ndi opanda chilamulo. Verse 4 koma pamene anatembenukira kwa Yehova Mulungu wa Israeli kusautsidwa kwawo ndi kumufuna anampeza. Tiona masiku ambiri ana Israeli anakhala opanda Mulungu womwe. Okay, ndi opanda wansembe wakuphunzitsa ndi opanda chilamulo. Tikamaona za Israeli chionyeso pano tikamba za Kristo. Aroma 2 verse 27 tera uza fino Aisraeli asopano ndi Akristo ndi wantima. Nde tiona na Kristo ambiri pa nthawi itaya ibe ngotani muona. Okay, alibe wansembe neni panopa kukhumira na wansembe alibe awiri, Mulungu mzimu ndi Mulungu mwana. Pamene Bible ikukamba zoti Yesu Khristu ali Mulungu, ikukamba zoti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, sikukamba za Mulungu mwana, sikukamba za Mulungu mzimu. So tikuona no ndithu chiphunzitso chaona kuti chasokoneza zonsezi anthu ambiri nthawi itali alibe Mulungu womwe. Komanso wansembe amene amaphunzitsa amene ali Yesu Khristu, wansembe amene alibe. Ndiri kuthakuona na kuno chifukwa imenechi anthu alibenso lamulo la Mulungu. Tikamanga za lamulo tukamba za chiyero cha Mulungu. Yesu Khristu ndiye yekha amene adabwera kukhala wogonjetsa tchimo. Yekha ndiye amene angapatse ife moyo wake wogonjetsawo kuti likhale nawo. Koma kuti Yesu Khristu adabwera kugonjetsa kena anapita kumwamba wapita basi.
kenaka akutumiza ife munthu ina amene sanagonyese kuchimo kuti akakhale nkhoso yathu. Izo zimene zokutsiunira chonse chero cha Mulungu sichikuonekera pakati pathu. Koma ndikafunafuna Mulungu yekhayo ndi wansembe yekhayo tiona nakuno timupeza. Ndiye tikamaona mulosi wake Yohane chapter 7 verse 37 anakuti no koma tsiku lomaliza ali bulu la phwando Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine namwe tere iwo okhulupirira ine monga chilembo chinati mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. 39 koma ichi anati za mzimu amene akukhulupirira iye anati adzalandire pakuti mzimu panalibe pamenepo chifukwa Yesu sanayembekezera kanthawi pamenepo. Now tikawerenga Bible ilili ndikuiwerenga mavesi amene wa mu Trinity sizingamveke pati apa verse 37 akutuza Petro amene ali ndi ludzu abwere kwa Yesu mkupa mwanjirana madzi ochokera kwa ndani kwa Yesu Khristu madzi akuimira cha mzimu wake akupereka mzimu nani Yesu Khristu. Okay, china unati mzimu ukanalibe nawo chimene wafuna kupekesa ndichi tiona nawo tuno Atate wathu kumwamba ali ndi mwana mmodzi wokondedwa yekhayo wobadwa yekhayo amene ali Yesu Khristu. Atate wathu akumwamba apezeka pena kusozera mwaja mzimu wake. Okay, ndiye Atate wathu akumwamba chomwe akuchita choti pamene Yesu Khristu akubala akumuzunzanso ndi mzimu umenewu kutereko napo Yesu Khristu akupezekanso pena ali kusozera mzimu wake. Nditi kutaona kuti tikumatenga 103:16 amoza ifuna kodi msumuzani mukaichisa mzimu ira tilengaso Ezekiel 28 verse 18 kuza ifuna Lucifer amene alengera anaipha malaika opatulika manje lena tikamakambaza kachisi opatulika tikamakambaza malo opatulika tikambaza chinthu chimodzi agere kumambaza zedati mzimu wa Mulungu kumafikira mwachinayo Atate amene anazoza Yesu Khristu tiona ma evidence yakusugolo mphunziro lino Atate anazoza Yesu Khristu ndi mzimu wake. Komano Yesu Khristu alenga mzimu umeneyo ndikuupereka kwathu osotani ulengedwa kuti no mukuzera pamenepo kupezeka kwa Atate ndi kwa mwana kukhale mwanani mwa iwo. Koma kuyambira tchimo lino kwa dziko lapansi panali kulekana kwa munthu ndi nani ndi Mulungu. Moyo wa munthu kunatani unamongera. Mwafika pakati pa anthu onse amene akubadwa kuchokera mwa Adamu akubadwa mtchimo papezeka Adamu wina wachiwiri amene ali Yesu Khristu. Yesu Khristu amafuna abwere pa dziko lapansi pano azagonjeza tchimo. Agonjeza tchimo akweresa apite kumwamba. Chifukwa chinato pamene anali munthu sadakatha kupezekanso pena losozera mwa mzimu. Akabwera kumwamba chilekecha Mulungu amuzoze Yesu Khristu ndi mzimu umenewo. Akazoza ndi mzimu umenewo chilekecha Yesu Khristu akwanitsa kutenga mzimu umenewo ndikusaniraso ndani ifeyo. Ndikuona pamenepo mwanjira ina pambira tchimo amene inakhalapo mzimu umenewo timalandira ndi mzimu wabwino. Okay, mazibwera ni kwa ndiwa masondera pale mzimu umenewo ndi umwewo pachiyambo pamene adana nazoza nawo Yesu Khristu ndi wene masondera pale. Unaona pambira pa Pentecost chinthu china chimene sichinakhalepo chimafika chichitike. Aheberi 5 verse 1 ndi 5 wajia pakuti mkulu wa ansembe aliyense wotengera mwanthu amayikika chifukwa cha anthu mzinthu za kwa Mulungu kuti apereke mitulo ndiponso nsembe chifukwa cha machimo. 5 koteronso Khristu sanazilemekezeka ayisere mkulu wa ansembe koma iye amene analankhula kwa iye. So Aheberi chapter 5 verse 1 now to Yesu Khristu anazilemekezeka kwa chilo ansembe. Okay, tona nawo kuno wansembe amene angalera mitulo Yesu Khristu amafika akhale wakugonjetsa tchimo agonjetsa tchimo akwere kumwamba akakwera kumwamba akazozedwa ndi Atate. Ndiyoti po zonse Atate atha kuti samira mzimu kwa ife mwana akamasonyera mzimu kwa ife mmene kupezeka kwa Atate komanso moyo wogonyesa wa Yesu Khristu moyo wosatha moyo wa munthu woyambirira kugonjetsa tchimo kuti ine ndiye ndikakhala udali munthu wokumusika ichi moyo umene kupereka anthu umene panali kuthaiyese ngakhala tamanda anyado mzimu woyera. Ndiye tikapitiriza Aheberi Aheberi chapter 1 verse 9 akutuza ifenano Aheberi 1 verse 1 ndi Aheberi 1 verse 9 ona kuno kumaponera za mwana ati mpando wachifumu wanu Mulungu kufikira nthawi za nthawi ndipo ndodo yachifumu yongoka ndiyo ndodo ya ufumu wanu. 9 mwakonda chilungamo ndi kudana nacho choyipa mwayichi Mulungu ndiye Mulungu wanu wakuzuzani ndi mafuta achikondwerero chenicheni kuposa mzanu. Tikuona namno pano Yesu Khristu anali pa dziko lapansi
nagwetsa tchimo nabweranso kumwamba achifoti anadana ndi tchimo wazunzidwa ndi mafuta achikondwerero koposa azinzake. Mwanjira Yesu Khristu akuzunzidwa kuti akhale wansembe. Tona pa dziko lino lapansi mmene ali pa dziko lapansi pano anazunzidwa pa ulemu wake kuti akachite ntchito yake monga Mesiya, mneneri amene ali Mesiya. Komano pamene akuyamba ntchito yake ya unsembe afunika azunzidwe. Akazunzidwa chonchito Ahebreyu chapter 5 verse 1 athu apereka mitulo kapena athu apereka mphaso imene ili mphaso ya Mulungu. Mwana mphaso kuti ifeke ifeyo afunika azunzidwe ndi Mzimu Woyera chonga kuti athe kutipasa moyo umenewu wosatha. Machitidwe athu chapter 2 verse 32 ife anena kuti Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa zaichitira mboni ife tonse. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera anatsonera ichi chimene ili mbuya mumva. So Yesu Khristu akulandira lonjezano la Atate limene anamulonjeza. Yohane 17:5 anati mulembekezeni ndinu nokha. Mwanjira ulemerero umene uli wa Yesu wa Mulungu Mzimu Woyera umene uli Mzimu Woyera paja Bible linalo Mulungu ndiye Mzimu. So Yesu Khristu amempa Yohane 17:5 linalo mundi lemekezeni ndinu nokha. Mwanjira Mulungu afunika amulemekeze Yesu pomwe zonse eni Mzimu Woyera. Chotero zimene zinachita pa Pentekoste chichiyanja ngamuzoza Yesu Khristu mongati Mose anazuza Aaron nakhala wansembe. Right? So tikutaona chimene chikuno pamene Yesu akuzunzidwa iye anakutenga Mzimu umene ujusa naso ife kuti pasamoyo wake. Ndiye tikutaona papa Mateyu 3:16-17 analo ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka m'madzi ndipo nali nyama inatsegulira iye ndipo anapenya Mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda nudzamere pa iye. Verse 17 ndipo nali mawu ochokera kumwamba akuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa mwa iye ndikondwera. Ndipo kuona wano pa ubatizo uchitika njani mawu kutsekuka anambira kaona mafilimu amona kaya nakhunda kokutera kumalo kumamba unatsenga mbere makhala mitambo ichoke kakuli kwa mitambo kulibe mitambo kumalo wayatsenga kwambiri naona Mzimu akudza kutiranga yaleko alesa amene anaona kunkunda kunda ikamaterema panga mapikake chonchi. Ndipo nalo kuwala kuchokera kwa Mulungu kunabwera kutera panani pa Yesu Khristu. Ndipo mwana afika kuchokera kumwambako kuti uyu ndi mwana wanga wodani wokondedwa. So tona nalo Mulungu anayankhula kudzera kwa Mzimu wake pachani pa ubatizo wakha kwa mwana wake. Komano tikamona Yesu Khristu mene sanazunzidwa amene tikasumulungu ngati Atate fanira monga ngati mmene Mose amapangira kuti Aaron akagwira ndodo ya Mose amachita zozizwa. Mose akakhala ndodo amachita zozizwa. Tione Marko 16:9-20 anena kuti pamene Ambuye atatha kulankhula nawo analandira kumwamba nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu. So Yesu Khristu atamaliza kulalika pa dziko lapansi anakwera kupita kuti kumwamba. Mavesi 20 analo ndipo anatuluka nalalikira ponseponse. Ndipo Ambuye anachita nawo pamodzi natsimikiza mawu ndi zizindikiro zakusalapo. Amen. Now mukaona vesi imene iliyodabwisa no anthu atamba kutuluka kulalika Ambuye anachita nawo pamodzi. Okay. Yesu Khristu anachita nawo bwanji pamodzi? Yesu Khristu ali kuti ali mwamba. Mwana kapita kulalika atakuchita nawo pamodzi zozizwa. Zitheka wani kuti Yesu akuchita zimene zifatimo ali bwanji pawo kudzera mwa Mzimu umene iye watani wazunzidwa nawo. So Yesu Khristu akapezeka pina pali kudzera mwa Mzimu Woyera umene iye wazunzidwa nawo. Tikamona amenepa Machitidwe chapter 9 verse 3 4 5 6 7 8 9 anaona kuti no verse 3 ndipo poyenda ulendo wake unali kuti anayandikira Damasco ndipo mwazizizi kuwala modzinga kuwunika kuchokera kumwamba. Verse 4 ndipo anagwa pansi namva mawu akunena naye Saulo undilonderanji. 5 koma anati ndiwo yani Mbuye? Ndipo anati ndine Yesu amene munalonda. Verse 6 komatu uka nulowe mudzi ndipo kuzanenera kwa iwe chimene uyenera kuchita. Verse 7 ndipo amunawo akuperekeza iye anayima atamvadi mawu koma osana munthu. Okay, ndiye tikaona amene papa tiona kuti nkhani imene ndiyodabwisa kwambiri mwana madabwa nayo chifukwa kuti machitidwe samagwisa ntchito kwa zimene zichitika papa ndiyoleka papa ndizofanana ati
Saulo akupita ku Damasco anaona kuwala eti anagwa pasi ndipo anamva mawu achokera kuti akumayankhulisa ndipo anthu onawo anangomva mawu sanaone nali munthu pa ubatizo anthu anamona Mulungu ngati ayi anangomveka ndi mawu a Mulungu koma chimene chinaoneka ndi chani ndi kuwala kwa Mulungu kumene kunachera pa Yesu Khristu ndi yani khunda imene ulizimera so apanso Yesu Khristu pamene azozedwa akuyankhula ndi Saulo kuwala kukubwera Saulo akugwa pasi akumva mawu andani a Yesu Khristu so tona nawo tuno Yesu Khristu ndithu wazozedwadi ndi Mzimu Woyera akutha kuchita zonse zimene Atate akupanga monga pa ubatizo ndithu kutha kupitiriza Exodus 7 verse 6 pamene ana Israeli anatuluka umene mu dziko la Igupto unali mchipululu unalibe madzi naho analirira kwa Mose ndimuone zimene Mulungu anamuwuza Mose tisalano Mose alimira ndani okay Exodus 7 verse 6 anati taona ndidzayima pamaso pako patanthwe mu Horebe ndipo upande tanthwe nadzatuluka mu madzi kuti anthu amwe ndipo Mose anachita chomwecho pamaso pa akulu a Israeli nawo tikaoneka vesi imeneyi Mose akuzidwa nawo atani ali mmenya tanthwe limeneyi kuona pamenepe pamene akumenya tanthwe limeneyi chiyika chani madzi akutani akutuluka uko kunali kuyambikira kwa ulendo nawo tikapita kumapita ulendo tichilika chani Nehemiah chapter 20 verse 8 9 mpaka na 12 akuti chani nayeso nthawi ina anthu analirira madzi ndimuone zimene Mulungu anamuwuza Mose nimerekileresera anano tenga ndodo musonkhanise khamulo iwe ndi Aaroni m'bale wako munene ndi tanthwe pamaso pawo kuti iwe wapase madzi potero uwatulusire madzi tanthwe ndi kumwetsa khamu la anthu ndi zoweta zawo 9 ndipo Mose anatenga ndodoyo kuichotsa pamaso pa Yehova monga iye anamuwuza 10 ndipo Mose ndi Aaroni anasonkhanitsa msonkhano patanthwe nanena nawo iye tamvani opikisana naye kodi tikutulutsireni madzi m'tanthwe lomweli 11 Mose ndipo anasambula dzanja lake napanda tanthwe pamene ndi ndodo ndipo madzi anatuluka mochuluka ndipo khamu linama ndi zoweta zawo 12 ndipo Yehova ananena ndi Aaroni ndi Mose popeza simunakhulupirira ine ndipo ndipatula ine pamaso pa ana Israeli chifukwa chake simudzalowanso msonkhano m'dziko ndinawapatsani ndilo unanaponapo Mulungu akuchita chimene chapatera mayambiriro kwa ulendo anamuwuza Mose tamenya tanthwe ukalimenya tanthwe madzi ake mapita a ulendo asanalowe mu dziko la Kanaani akumuwuza nawo Mose Mulungu akukwiya kutanthwe Mose akuchita chimodzimodzi akukhala kwa tanthwe koma kulimenya kangati kawiri nemongona Mose pamira panga asuza waso mzimu wake nakena kuti chinamuyipira Yehova ndi chani nthawi kuti mpaka na Mose wachita monga anachita mwambiro kuti ifani Mose sanafere chabe kuti izimabira chani mwana kuti ndineswa mpaka mafuwa kunena kuti sindifuna kuti mukhale osadziwa abale kuti makolo athu onse anali pasi pa thambo nawoloka nyanja onse 2 nabatizidwa onse kwa Mose mu thambo ndi nyanja nadya onse chakudya cha uzimu chimodzimodzi 4 namwa onse chakumwa cha uzimu chimodzimodzi pakuti anamwa mwa tanthwe la uzimu nakuwatsata koma tanthwe ndi Yesu Khristu mwanjirana mwala umenewu kumene kwambiri anamuwuza Mose kumayambira kwa ulendo nawo kati mwala umenewu kumene mapita a ulendo anamuwuza kuti angoyankhula mwala umenewu umayambira ndani Yesu Khristu okay so tikuona kuti Mose amene akulira Atate amafunika akanthe chani mwala umenewu kuyambira koma kumapita akufunika utani auyankhulitse chengati mwala ubwesiyani ubwese madzi Abele 4 verse 4 5 to 6 aonena kuti pakuti sikutheka wakonzanso atembenuka mtima iwo amene anaunikidwa pa nthawi yake nalawa mphatso yakumwamba nakhala olandirana naye Mzimu Woyera 5 nalawa mawu okoma a Mulungu ndi mphamvu ya nthawi ikudza koma anagwa mchisekero popeza idziperekanso okha mwana wa Mulungu nachititsa manyazi Woyera okay so tona nawo tinonkhana kuliya kundina kuti munthu amene walandira uthenga ndikupesa kuti munthu amene akwata sosona ndi Mzimu Woyera
amene mzimamuva. Okay, munthu amene akachita choncho ngamba nokususa ngamba kupita na njira yolakwika ndikuti achikhulupirira yake imakhala zokuti wambiri munthu kutani kubwereza fora munthu amene amakhala ngati akumuchitisanso Yesu Khristu manyazi, akumuyika iye ndithu poyerayera ndikumvesanso mavuto ena. Okay, ndiye tikaona pamene papa mwala amene umayimira ndani? Yesu Khristu. Tiwonanamo Yesu Khristu amafunika akachite kangati? Pamodzi. Okay, tikalenga Mateyu chapter 26 verse 1 anaona kuti pamenepo Yesu ananena kwa iwo, inu nonse mudzakhumudwa chifukwa cha ine usiku uno, pakuti kwalembedwa ndidzakantha abusa ndipo zabalika nkhosa zagulu. Mwanjirena mwala amene umafunika akachite pamodzi ndani? Yesu Khristu. Yesu Khristu amafunika akachite pamodzi chonga ndi madzi atuluka. Yesu Khristu anakachita pamodzi akafa ndi munthu pamene Mulungu anamusiya yekha, ndipo Yesu Khristu anasankha kukhala bwino. Chifukwa chimenecho anabwera ndithu kuifa, anamwalira Yesu Khristu pamodzi chifukwa cha inu ndiye. Koma kuchokera nthawi imene pita ukuku kuti madzi atuluke, mzimu ubwere kwa ife, moyo umene uchoke kwa Yesu Khristu chiyachani Mulungu akuzoza ndani? Yesu Khristu. Pamene akuzoza Yesu Khristu Mulungu amene chichiyachani Luka chapter 11 verse 7 anati pamene ine mukufuna zimene mungopempha ndimodani uberekera. Mukuona pamenepe sotoonana kuno nkhani ikulu imene Mulungu amafuna kuphunzitsa ana Israeli imene imafunika izakhala ngati chifanizo kwa ife chonadi Yesu Khristu azafa kangati? Kamodzi. Koma kuzera mu imfa yake mdalitso wake wazibwera uzaza kwa ndani? Kwa ife. Kasuku wa madzi amoyo uzaza kwa ife mwaulere. Ndipo kuchokera nthawi imene mpaka umapita nthaka imene ifanana ku Kenani kuchitika chani? Madzi amene ali mzimu azabusira kwa ife. So toonana kuno kantchita kwa nthawi madzi atuluka nthawi kumira pakapa. Yesu anafa pakapa anapita kumwamba. Pentecost erereni mvula yoyamba inatani? Inabwera. Komano tisanalowe mu Kenani ndithu pa sinde kapena pa borders kuti tikalowa ku Kenani tifuna ndithu izakhalenso ndithu kukhala ndi ludzu lwa Mulungu kupempha ndithu mwapadera chani? Madzi, ndipo kuzamira laterally kuti tikalowe kuti mu Kenani. So Yesu Mose kukantha mwala amenewo anasokoneza usiku ndi chifukwa chimene kuona muzeraku simukolowa kuti ku Kenani. Alright, tiona pamenepa Zakariya 3 verse 9 anena kuti pakuti taona mwalawo ndinawika pamaso pa Yoswa, pa mwala umodzi pali maso asanu ndi awiri. Taonani ndidzaloka mawere ake ati Yehova wamakamu, ndipo ndidzachotsa mphulupulu ya dziko lidza tsiku limodzi. Tikamona mwala amenewo akutcha ati mwala umene uli ndi maso akati? Asanu ndi awiri, maso 7. Tikaona mwala umene uli bwino timaso ndano chapter 5 verse 6 ndikambaso za Yesu Khristu amene ali nkhosa. Chapter 5 ngamba za nkhosa imene ili maso angati? 7. Maso a 7 amene akumira mizimu ingati? Isanu ndi iwiri. So naona mwala amene uli ndi maso 7, maso amene akumira mzimu ina. So Yesu Khristu amene akumasa chani? Mzimu wake. Okay, so toonana tuno zonsezi ndithu zimayimira chinthu chimene. Ndiye tikapitiriza 1 Petro chapter 10 verse 11, 1 Petro chapter 1 1 Petro 1 verse 10 11 anatu kunena za chipulumutso ichi anafunafuna nasanthula adi aneneri pakunenera za chisomo chikulu dzerani. Verse 11, ndi kusanthula nthawi iti kapena nthawi yanji mzimu wa Khristu pokhala mwa iwo analodzera pakuchitira umboni wa masautso a Khristu ndi ulemerero wotsatira nawo. Tiona napo kuyambira chiwango chakale amakhala ndi mzimu woyera. Ndinaona akale kunena kuti Yesu Khristu amene kuyambira nthawi za nthawi anakusoda ndi mzimu wa Mulungu. Ndiye zonse zolengedwa zimengedwa kudzera mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu amagwiritsa ntchito mzimu woyera kulenga zonse. Okay, pambuyo pa zimenezo akalenga tigwiritse ntchito for example angelo amakhala azazira ndi mzimu wa ndani? Umenewo. Ndiye akakhala azazira ndi mzimu umenewo pamakhala kuno kupezeka kwa Mulungu ndi kupezeka kwa Yesu Khristu Mulungu mwa akhati amenewo. So naona kuno muchiwango chakale pamene anthu anachimwa tikamona kuti anthu akuzazira ndi mzimu woyera kumakhala no anthu amene azazira ndi mzimu umene ukuyenda ndi nani? Ni Mulungu kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Okay, so tikapitiriza amene kuona nati Yesu Khristu ndithu ndi mwala amene uli ndi maso 7. Okay,
chivomso 3 verse 1 akuti fedoro ndipo kwa angelo wampingo wakusade lemba izi anena iye wakukhala nawo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu nyenyezi zisanu ndi ziwiri niziwa ntchito zako kuti uli nazo zina lakuti uli ndi moyo ndipo ukakufa. So mpingo wakusade umene umakhala ndi zina la moyo koma ndi akufa amene amazitchanda Khristu koma atakana mphamvu yake. Chipulumutso chawo chimadzera mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu akuzionetsa yekha kuti iye ndi amene angapase moyo anthu akufa amene akufa mzimu. Iye amene ndi mizimu isanu ndi iwiri Yesu Khristu. Mizimu isanu ndi iwiri yana ya Mulungu ija timakamba zija. Maeneka John chapter 5 verse 6 alozera fanaka kuti ndipo ndinaona pakati pa mpanda chifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chiwiri ngati waphedwa wokhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ndiyo timira yoye mdziko. Sono nala kuno mizimu isanu ndi iwiri ikukhala ikusonyezera ndi maso asanu ndi awiri amene ali mwana wankhosa ameneyo. Okay, so no nala kuno mizimu imene akuli mizimu ya Mulungu. Tona nala Yesu Khristu amene akuzozera mizimu anali wa Mulungu. Right? So when I was in the Yesu Khristu akutaka kuti basa mzimu wa Mulungu umene ukubwera si moyo wako moyo wake ugonyesawo. Right? Hapa ku verse 4 ukuzefe nakuno ndi kunyezimira kwake kunanga kuwunika anali nayo misisi ya dzuwa yotulukira mdzanja lake ndipo pomwepo unabisika mphamvu yake. So tikamaona pamene papa akakufika so tikamaka za nyanga zimene zili pa mwana wankhosa zikama za mphamvu zimene Yesu Khristu anafotokoza mphamvu zonse zakusiwana kwa ine imene amapita kumwamba. Ndiye pamene pa Exodus 19 verse yake ya 6 akama zokuti chani amene paona kuti ndipo ndizakuyisani ufumu wanga wa ansembe ndi mtundu wopatulika. Awa ndi mawu amene ukala kuli ana Israeli. So tona ana Israeli ngakhale kuti panali Aaron ndi ana ake amene anasankhidwa kupatulika pakati pa ana Israeli kuti azikhala ansembe opereka nsembe ku kachisi. Wale mtundu wonse mafumu okhenga ndi ansembe amene akutenga kwa Yehova ndikuonesa kudziko lonse lapansi. Ndili kaona pamene hapa Exodus 28 verse 1 ndi 2 onena kuti ndipo uyandikire Aaron m'bale wako ndi ana ake aamuna pamodzi naye mwana a Israeli kuti andichitire ine ntchito ya nsembe. Ndiwo Aaron, Nadabu ndi Abihu, Eleza ndi Itamara ana Aaron. Ndipo usokere Aaron m'bale wako zovala zopatulika zikhale zaulemu ndi zokoma. Lero nalano Mose akuyitanira kuti akazoza Aaron ndi ana ake koma osati chichokha komanso kuthaonawo kuti ati ana ake Aaron akazosokere Aaron chovala chokoma. Tionana kuti Yesu Khristu amene ali pa dziko lapansi anakhala ndi nani mudyanyi yabwino nenda ndi Mulungu. Amene ali pa dziko lapansi anasoka ndi chovala chokoma chimene tikuwuzira ndi chiyero cha ndani Yesu Khristu chimene ino ndine ndikakhala mwa Yesu Khristu matani timafikira nacho. Then mafuna unaona Aaron ndi ana awiri, right? Magulu awiri ana ake Aaron. Okay, Numbers chapter 3 verse 2 anena kuti ndipo mayina ana Aaron ndi awa woyamba Nadabu ndi Abihu, Eliya ndi Eleza ndi Itamara. 3 awa ndi mayina ana amuna Aaron ansembe ozozera amene dzadza manja awo udachita ntchito ya nsembe. 4 koma Nadabu ndi Abihu anafa pamaso pa Yehova muja anabwera nawo kuti achiyenda pamaso pa Yehova m'chipululu cha Sinai ndipo analibe ana koma Eleza ndi Itamara anachita debito ya nsembe pamaso pa atate awo Aaroni. Lero nalano mwana awiri amene anafuwa amene anali magulu awiri anabwesa kuti achiyenda ndipo Yehova anakana ndi awiri enawo amene anapitiriza kugwira ntchito ya nsembe mwandani Aaroni. Imezi nsapadera kwambiri. Numbers chapter 3 verse 5 anakuti ndipo Yehova ananena ndi Mose nati sendera nalo kuno fuko la Levi ndi kuwayika pamaso pa Aaroni wansembe kuti atumikire ndipo azisunga udikiro wake ndi udikiro wa khamu wonse pa khomo la chihema chokumanacho kuchita ntchito ya kachisi ndipo asunge zipangizo zonse za chihema chokumanako ndi udikiro wa ana Israeli kuchita ntchito ya kachisi. 9
ndipo zipereka Alevi kwa Aaroni ndi kwa ana ake aamuna pasike kwa iye ndi chochokera kwa ana Israeli. Lero ndalamo Alevi onse amafunika azigwira ntchito limodzi ndi ana Aaroni, koma osatero akakhala ansembe, koma lero azikakhala akugwira ntchito kukachisi azikadikira ndi kuyembekezera ana onse a Israeli amene angafune ntchito zachani za kukachisi. Lero ndalamo ngakhale Aaroni ndi ana ake a Alevi, Aaroni ndi ana onse obadwa mwa iye ndi okhala amene amayitanidwa akhala chani ansembe. Ena onse Alevi amafunika zikagwira ntchito kuti kukachisi umene. Ndiye tikaona kumeneko Numbers chapter 3 verse 9 mpaka na 14 ananena kuti ndipo uzipereka Alevi kwa Aaroni ndi kwa ana amuna ake apasike kwa iye ndithu ochokera kwa ana Israeli. 10 koma ika Aaroni ndi ana ake amuna azisunga ntchito yawo ya nsembe ndi mlendo wakusembera pafupi amuphe. Mwanjira ina ntchito imene ya usembe sipafunika ichitidwe ndi aliyense. Mulungu anachita kuyika mapati amene aseka kuti asimbe pafupi agwire ntchito amene akali atusule amene apheke. Okay, let's leave it. Ndipo panena ndi Mose nati, ndipo taonani ine ndatenga Alevi kuwachotsa pakati pa ana Israeli m'malo mwa ana oyamba onse oyamba kubadwa mwa ana Israeli. Ndipo Aleviwo ndi anga, pakuti ana oyamba onse ndi anga. Tsiku lija ndinakantha ana oyamba onse a dziko la Igupto, ndidzapatulira ana oyamba onse mu Israeli, kuyambira munthu kufikira atoweta ndiwo anga ine ndi Yehova. Mwanjira ina kuti Levi akhale opatulika chinachitika chinena kuti pachiyambi pamene amatuluka ku Israeli Mulungu anawuza ana Israeli anena kuti mutenge ndithu nkhosa, ndiye nkhosa amene muyitani muyizenga pakhosi, moyezenga mutenge mwazi wake mupake wanyani pazikutu kapena pamaposts pazisera, right? Ndiye ana a Israeli onse anapulumuka ku imfa imeneyi, koma ana a Igupto anatani anafa. Ndipo chifukwa chimenechi Mulungu ananena ana onse oyamba chifukwa kumusamira ana onse ndi adani ndi anga. Mwanjira ina manja iliyonse ana amuna oyamba mafunika akhale kuti iwona amene azitumikira ana a Yehova. Koma ife tinopa Exodus chapter 32 anthu onse anawukira Yehova ndi mapembedza mafano ndi mtundu okhala Alevi alo onse atasika ananda amene alibaya Mulungu Alevi okhala amene aliyambira ya Mose. Anabwambira ya Mose ndi okhala amene alenga zida zawo ndi kuwononga iwo amene amapitiriza kupembedza mafano amene. So by far me Alevi ndithu anapatulika mabadi adera kuti azigwira ntchito ndithu ndi Aaroni. Right? So tikuthawikiza nkhani ndiye kunali ndithu kuwukira. Okay? Tikufotokoza nkhani zonsezi chifukwa zikhala zomveseseka kusogoloka. Numbers chapter 16 verse 3. Ndipo anasonkhana mosusana pa Mose ndi Aaroni nanena nawo, mukula mphamvu inu pakuti khamu lonse linopatulika onsewa ndipo Yehova ali pakati pawo. Mukudzikuza bwanji patsogolo Yehova. Ndiye tiona kuno tikaona Numbers chapter 16 ikubwera tikusa pa Numbers chapter 14-15 pamene anthu adapita kuzonda ziko limene masiku 40 ndibwerapo anamaliza kuzonda tsiku limene anthu anafika ona ati iyayi mwe usilikalo we zinakuyo umene Joshua ndika amene apakuti kalowa ndi anthu onse anafuna wagenda Joshua ndika muwononganso ndi Mose ndiye zidatenga zidandika zinakuyo Mose anafika kunena kuti Mulungu anamuza Mose anthu abasakala osafika kuchipululu atenge tsiku limodzi chaka chino aenda mmene muzaka 40 ndathu anafika iya apa basi tachiwa tikufuna tibwere kuphiwa mosalanza loku sikukwanisa ndathu anapitirizapo kuvatani mukabwera ndathu ndikupitiriza ukabwera chinachitika chani chinachitika anagonjesera osati masewera ndadakhala kuyenda mchipululu kuthanyine mkulu uyo amene ali Kora Jaffa anawukira Mose yawo nariya zikuonesa kuti iwe ndi Aaroni amene ndi kuti anthu onse adaonani ndiwoyera. Ndiye tiona nano Kora ndi Jaffa anakwimira Lucifer mwana Lucifer amene anayambisa kumuwukira Yesu Khristu maso kumuwukira Mulungu. Lucifer amene anayambisa kumuwukira kuti mwenebu kumene amene ati ayi ine ndizakhazika mafumu amwanjira Lucifer amafumu zonano iye atakazisa ufumu amene safunika lamule mitima mwandani mwanjira ine amafuna yake ufumu amene yazalamulira yake. Ndiye onana muzimene afunoza mmene afunoza Lucifer tuno osandonani ndiwoyera angelo ndiwoyera athanzira muyoka ndipo afika imene Lucifer anapanga system poyamba imene inayotukula yotukula pamoja. Lucifer amene anamisa tchimo dzuwa la tchimo imene ikulikana ndi Mulungu wekhane nawo ndiye munthu akayakana ndi Mulungu ndipo akayakana ndi mzimu wake lero munthu amene ali mu tchimo.
tsono nanakuwa ndi Davine anayamba kugwiriza zimene Satana anayamba kuti kumwamba kumuwukira ndi mwana wake. Okay, verse 7 aona kuti no. Verse 6 aona no, chitani ichi ndidzitengera mbale za zofukiza kora ndi khamu yake 7. Muyikemo moto ndikenso chofukiza pamene pamaso pa Yehova mawa, ndipo kudzale kuti amene Yehova amusankha wopatulika ndiye wamkulu wamphamvu ino ana Alevi. Tsono nabno Kora ndi Davine analinso ana Alevi amene anawukira. Amawukira Aaroni komanso Mose anali Alevi. Chimodzi moti nabno Lucifer anali mmodzi mwa andani wa angelo amene anawukira ndani Yesu Khristu. Anali angelo onse anali pansi pa ndani pa Yesu Khristu. Tikalenga 1 Korinto 8:6 anali zinthu zonse zichokera wanati kwa Mulungu, koma ati ndi ambuye ngati mmodzi zichokera mwa Iye. So angelo onse anali mwa Yesu Khristu. Mwanjikana anali otumikira kwa Yesu Khristu. Komano pa nthawi akumuwukira Iye chimodzimodzinso Kora ndi Davine akumuwukira Mose. Mafano Mose ndi amene anazo zozala akumuwukiranso ndani Aaroni kwambiri. So Mose awukira kwakutenganika zofukiza tipite pamaso pa Yehova. Tisayona nato ana Aaroni adakantida ifanana kwesa akunga wajire. Me Mose amene ali ndi Yehova musangakha aonekera pati pamene. So inayi challenge yopsa kwambiri. Ndipo vesera kuti ndipo Mose ananena ndi Kora. Davine sopanena ana Alevi verse 9. Kono muyesa chinji chikuno kuti Mulungu wa Israeli anakusiyanisani kwa khamu la Israeli kukusendezani pafupi pa Iye kuchita ntchito yakachisi ya Yehova ndi pamaso pa khamu kuwatumikira. So ndimodzi kumwamba Mulungu Aheberi chapter 1 kumufotokozera Lucifer no Aheberi chapter 1 verse 7 kuti angelo onse siotumikira. Verse 14 angelo akenso kuti ndi malaya amoto otumikira. Tonana angelo anangulekera kutumikira chimodzimodzi apapa ana Alevi anayambikira no azitumikira ana anu ntchito yawo. Komano awa anayamba kufika nawonso ndi woyenera kuposanso iwo amene anayika kuti azitumikira. So pachifukwa chimene chichi Mose akuwafunsa Aheberi chapter 1 Mulungu sanafunsanso Lucifer ndi gulu lawo kuti akulaku kukhala Nimene 16 nato ndikuti Nimene 16 ndikuti anakusendeza iwe ndi abale ako onse ana Alevi pamodzi ndi iwe. Ndipo kodi mufunanso ntchito ya nsembe chimodzimodzi Lucifer? Kodi Lucifer iye pamene wayikira kuti ukhale ngelo wakuunika, kodi nawenso ufunanso kuti ukhale kuunikako? Ufuna kuti ukhale nayo zipembedzedwa? Sono nawo malayi ndithu kufotokozera kwakukulu nditi kamayi ngakhale imene timatha kumvetsa ndithu zimene zimachitika mwa Lucifer. Okay, Nimene 16 verse 11 akuti chifukwa chake iwe ndi khamu lonse mwasonkhana kutsutsana ndi Yehova, ndipo Aaroni ndani kuti mudandaule pa Iye. So modzati apapo ngati iwo amene mukutsutsana ndani ndi Yehova, fatano Aaroni ndani kuti mutani kusane naye chimodzimodzi mmene angelo anawukira Yesu Khristu. Kumuwukira Yesu Khristu ndi anamukira ndani Yehova. Fatano anamukweza Yesu Khristu kuti azipembedza ulomba pa onse. Afilipi chapter 2 verse 5 mpaka 12 ndi Yehova. Ndipo muwukira chimenecho amakhala muwukira ndani Yehova mwini. Mwite ndipitize Nimene 16 verse 13 akuti kodi ndi chinthu chaching'ono kuti watikweza kuti chosa mdziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi kutipha mchipululu, koma udziyesanso ndithu kalonga wa ife. So nana kuti no verse 14 ndipo sunatilowetse mdziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi kapena kutasa cholowa cha minda ndi minda ya mpesa. Kodi udzakalowa amuna awa maso awo silifikako? So nana kuti anthu anamba kunena kuti Mose ndi amene ali vuto, anamba kuchosa vuto pa iwo. Tikozunza Lucifer anamba kumpanga akizi Mulungu kuti ndi amene ali ndi vuto. Mulungu adangomuwuliza Lucifer naye ayikhazikitsa ufumu wake azipembedzera mozunza Yesu zikhala. So Lucifer anamba kupereka ndithu kudamizira kuti Mulungu ndi amene ali ndi vuto. Komano apapa tiona nakuno na Yesu kula amene Kora ndi Davine anamba kunena ali afuna ndi nani? Ni Mose. Mose satowetsa kuti mphini. Mose ndi amene akutimangitsira mo. Nimene 16 verse 15 kusika Mose mpaka 19
pamene Mose adapsa mtima ndipo anati kwa Yehova, musasamalira chopereka chawo, sindolanda bulu wawo mmodzi kapena kuchitira mmodzi wa iwo. 16 ndipo Mose anati kwa Kora, iwe ndi khamu lako lonse mukhale pamaso pa Yehova mmawa, iwe ndi iwowa ndi Aaroni. 17 nimutenga munthu yense mbale yake yofukizamo, nimuyike chofukizamo mmwemo, nimubwere nazo yense mbale yake yofukizamo pamaso pa Yehova, mbale zofukizamo 250, ndi iwe ndi Aaroni yense mbale yake yofukizamo. 18 potero munthu yense anatenga mbale yake yofukizamo nayikamo moto nayikapo chofukiza, nayima pa khomo la chihema chokomanapo pamodzi ndi Mose ndi Aaroni. Ndipo Kora anasonkhanitsa khamu lonse mopikisana nawo ku khomo la chihema chokomanapo, ndipo ulemerero wa Yehova unawukira pa khamu lonse analangidwa owukirawo. So tona nawo kuno ilayi ngati ndithu kuti onse anakungana pamodzi, Mose, Aaroni aliyense ndi chofukiza chake, Dathani ndi Kora ndi gulu lake nawonso anakungana kwambiri kuti iya apaponso ndimatipo ndiye ulemerero wa Yehova unabwera pamene chochitika chake imene 16:19 mpaka 22 anena kuti ndipo Kora anasonkhanitsa khamu lonse mopikisana nawo ku khomo la chihema chokomanapo, ndipo ulemerero wa Yehova unaonekera kwa khamu lonse. Okay, verse 20 ndipo Yehova ananena ndi Mose ndi Aaroni nati, dzipatuleni pakati pa khamu lino kuti ndiwathe mwakamphindi. Ndipo anagwa nkhope zawo pansi nati Mulungu, ndinu Mulungu wa mizimu ya anthu onse, walawa kwa munthu mmodzi, ndipo kodi mukwiya nalo khamu lonse? Nde Mose akuyankha ndi Mulungu ati, Mose asuntha mfana Mulungu atha onsewa pakamphindi. Nde Mose akupembedzera anthu anati, mano zikhale zilitenga sigulu lonse limene alapa ndi anthu okhala amene azisogoleriwa. Verse 23 ndipo Yehova ananena ndi Mose nati 24 nanena ndi khamulo ndi kuti, kwerani kuchoka pozungulira mahema a Kora ndi Datani ndi Abiramu. 25 ndipo Mose anauka namuka kwa Datani ndi Abiramu ndi akulu a Israeli anamusanga. 26 ndipo ananena ndi khamulo nati, chokanitu mahema anthu awa oyipa, musawakhudze kanthu kawo kalikonse, musawonongeke mzochimwa zawo. 27 potero anakwera kuchokera pozungulira mahema a Kora, Datani ndi Abiramu, ndipo Datani ndi Abiramu anatuluka nayima pa khomo pa mahema awo ndi akazi awo ndi ana awo aamuna ndi makanda awo. 28 ndipo Mose anati, ndipo ndi ichi mudzadziwa kuti Yehova anditumaire kuchita ntchito izi zonse, ndi kuti simudzafuna mtima mwanga. Mwanjira Mulungu anamuwuza Mose, akawuza anthu atera chituluke pakati pawo. Ndiye Mose anatuluka ndi chokozera kwakulu, nonse amene muli gimene tatuluka mulimeneyo pamene Dathani ndi Kora osanayima paja pamatenti awo nati ife tili pati ndipombo. Ndiye Mose anazati kuyambira lemuzo yakuti atume Mulungu amandikisa ntchito ndani ineyo. Ndipo pamene patikona imene chapter 69 ndi anatu akafa anthu awa monga amafa anthu onse kapena akasungika monga amasungika anthu onse opasana mchimwe. Ndiye Mose akuluakuzani ine mukangofa njira tino mmene anthu onse amafumira kudwala kamwina kuzafa mdakalamba kusana chimene. Komano verse 30 aliyati Yehova akalenga chinthu chatsopano ndi nthaka ikayasama pakamwa pake ni kaweza ndi zonse ali nazo, natsikira iwo kumanda ali ndi moyo, pamenepo mudzadziwa kuti anthu awa anyoza Mulungu. 21 ndipo kunali pakuta iye akunena mawu awo onse, nthaka inang'ambika pansi pakati pawo, nthaka inang'ambika pansi pawo. 22 ndipo ndi dziko linayasama pakamwa pake ndipo ameza iwo ndi abanja awo ndi amuna awo onse akutsata Kora ndi akatundu awo onse. 33 chomwecho Yehova ndi onse anali nawo anatsikira kumanda ali ndi moyo, ndi dziko linasunama pa iwo, ndipo anawonongeka pakati pa tsopano. Mwanjirena nthaka inang'ambika nthawi ya anthu onsewo onse, gulu lonse linasabira Kora zonse, katundu akazi awo nawo onse kupita ku Igupto. Ndipo chifukwa chimenechi muone zimene Yehova anawuza Mose imene isewembeswa
ndipo Yehova ananena ndi Mose nati, nena ndi ana a Israeli mulandire kwa Yese ndodo banja lena lililonse. Ndeno anaona kuno chifukwa chimenechi anthu anaukiradi kuti tonani Mose wapha anthu adani, anthu amunthu tikawerenga nkhani mwibiri. Ndiyo Yehova anamuwuza Mose, zimunga banja takutenga ndodo ya aliyense amene akufuna akuona ngati wakhala ansembe, nemuzi kuyifika pamaso panga ndodo imene itamere imene ndilo ansembe. Ndiye pachifukwa chimenechi tipeza nawo no tikamiza ndi nkhani tona ndodo imene itamera ndodo ya ndani ya Aaroni. Ndiye ndodo ya Aaroni itangomera chinachina chimene ndino anthu amazingati akomati timalakwisa ndi Aaroni damina ufuna khala chani wansembe. Then Gamaliel in chapter 2, verse 26 mpaka na 29, naona huko ndipo iye amene alakika ndiye amene asunga ntchito zanga kufikira zisirize. Kwa iye ndizampasa ulamuliro wa amitundu, ndipo adzalamulira ndi ndodo yachitsulo monga zolengera za owumba ndiye ziphwanyika mapale, monga inenso ndalandira kwa Atate wanga, ndipo ndidzampasa iye nkhanda. Iye okhala nawo kuti amve chimene zimanena kwambiri. Ndilo nalapo tikamawerenga apapo tikutha kuonana kuti Yesu Khristu ali ndodo yachitsulo imene akuti amaswanya nayo mipingo. Okay? So tona mipingo imene ikamira amayiko pamene Yesu sakubwera amayiko adziko lapansi panazalo ndani ndiye ndano iye wapasana ndodo imene zikamandani mwa Atate. So tona kuti Mose adamuza Aaroni abwese ndodo yake ichi ndodo ikenamira so that no Aaron amene ali osankhidwa. Mwanjira ina kutola no Yesu Khristu yekha amene ali osankhidwa, yekha amene amafunika alamulire, yekha amene ali mwanamu. Ndilo kuona no Khristu akuti naye ndiwo nawo ngati akhale mayiye ino ndi nafeso kutakhalanso pamodzi ndi iye kukhala mfumu alamulira pamodzi ndi iye. Okay? But chapter 4 verse 24 mpaka 25 26 nawo ndipo mmene anamva anapeza mawu a Mulungu ndi mtima umodzi nati, mfumu ino ndine wolenga thambo lakumwamba ndi dziko ndi nyanja ndi zonse zili m'menemo. 5 amene mwa Mzimu Woyera pakamwa pa kholo la Davide mtumiki wanu mudati amitundu anasonkesera chifuwa chanu nalingalira zopanda pake anthu. 26 anazidalitsa mafumu a dziko ndi weruza anasonkhanira pamodzi kutsutsana ndi Ambuye ndi Khristu wake, pakuti zoonadi anasonkhanidwa pamodzi muno Herode ndi Pontiyo Pilato yemwe pamodzi ndi amitundu ndi anthu a Israeli kuchitira chero mwana wanu wopatulika Yesu amene munamudzoza. Ndilo nalo chimodzimodzi zimene zinakhalira ndi Aaron kumwamba Lucifer ndi angelo sanamukira ndani Yesu Khristu. Pa dziko lapansi Yesu anabwera chikile cha dziko lonse lapansi kuposokuzana ndi Lucifer yomukira ndani mwana wa Mulungu amene ali ndani Yesu Khristu. So pomukira Yesu Khristu anthu anayi akukira ndani Mulungu akuti wakumwamba. Ndilikaona mmene pa Masalimo chapter 2 verse 5 mpaka 8 anakuti pomwepo adzalankhula nawo mu mkwiyo wake nadzawaopsa mu ukali wake. 6 koma ine ndadzoza mfumu yanga pa Ziyoni phiri langa loyera. 7 ndidzauza za chisimbirizo Yehova anena ndi ine, iwe ndiwe mwana wanga, lero ine ndakubala. 8 undifunse ndipo ndidzakupasa amitundu akhale cholowa chako ndi malekezero a dziko lapansi akhale akoako. Ndinaona pali pa chipimo chapter 2 lapo Yesu Khristu amene akulamulira konse kudzera mu ndodo yachitsulo imene anthu ako Atate. Koma tikuthaona kuona nomwe ngati Mose anazoza Aaroni Atate akuzoza ndani Yesu Khristu lakhala lamulo. Okay? Koma no chike njani dziko lapansi kutha kumukira ndani Yesu Khristu. So tikutha kuona mithuzi mmene ndiye tifuna tione mangani yadera kuti zisizi zikuyimira njani. Masalimo chapter 2 verse 9 mpaka 12 anato udzawatchula ndi ndodo yachitsulo mongati tikizika Masalimo 2 verse 9 udzawatchula ndi ndodo yachitsulo udzawaphwanya monga mbiya yowumba. 10 tsono mafumu ino chitani mwanzeru landikani oweruza ino adziko lapansi. 11 tumikirani Yehova ndi mantha ndipo kondwerani ndi chithethe. 12 msomphe mwanayo. Okay, mupyompyoze mwanayo kuti angakwiye ndipo mungatayike njira.
ukayaka pang'ono okhala mkwiyo wake ndakuliza fenapo mchemchione mwanawe okay kuti angakwire okay so tikamwana muno mutotanamo dziko lapansi lonse likuwukira ndani Yesu Khristu nomwe pali ali musamukire ndani amene fane kuyako ukakula azaononga yani mayiko okay so lona mo ngati kwa ntafa nosama wengeka fana na wengeka ndani apa tona dziko lapansi likuwonongeka fane amukira ndani Yesu Khristu okay koma zikambira kuti mamba tinaona kale pa Mimiri chapter 3 verse 1 mpaka 4 kuti panali magulu awiri awo gulu limodzi linawonongedwa gulu lina linakhala moyo ana awiri anawonongedwa Yesu ndi mlendo ana awiri anakhala moyo Yesaya 6:9 Yesaya 6:9 akuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa kwa ife mwana wamuna wapatsidwa ndipo ulamuliro udzakhala pa mapewa ake ndipo adzamutcha dzina lake lodabwitsa wamphamvu Mulungu wamphamvu Atate osatha Mulungu wamtendere unoso umeneyo Yesaya 6:9 kamba za Yesu Khristu ali kwa ife mwana watatu wapatsidwa kamba za Yesu Khristu adzakhala Mulungu wamphamvu Atate osatha tikufuna kwambiri tingokuzukuta nkhani imeneyo kuti Yesu Khristu akukhala Atate osatha chifukwa chani okay Ahebere 2:10 aonalo pakuti kunamenera iye amene zonse zili chifukwa cha iye ndi zonse mwa iye pakutenga ana ambiri alowe ulemerero pokunza okay pakuti kunamenera iye amene zonse zili chifukwa cha iye ndi zonse mwa iye pakutenga ana ambiri alowe ulemerero kukonza wamphamvu mtsogoleri woyamba wa chipulumutso chawo mazo awo 13 ndiponso ndidzamtama iye ndiponso taonani ine ndi ana amene Mulungu anandipasa so taonani Yesu Khristu amene akubwera pa dziko lapansi pakudzera momwe akukhala ndikukwera mwamba ndizozera akuti zozanso ife ndi moyo umene akati 4:6 aona kuti pakuti Mulungu akutumiza mzimu wa mwana wake kwa ife ndipo ife tikulira Aba Atate tiona ndawo kuti Yesu Khristu akukhala Atate kwa ife tonse amene tinalandira mzimu wake tonse amene tabadwa kumaso kuchita ana andani a Yesu Khristu koma Yesu sakuchita kuti ndi Atate otani wosatha ndiye tikaona mulungu tonano Aaron Yesu ndi ana ake okay pamene Yesu Khristu ifeyo kuchita ana ake andani a Yesu Khristu tione pamene pa chapter 1:6-7 anapo leti Yesu ife mfumu tikhale ansembe a Mulungu ndiye Atate wake kwa iye ukhale ulemerero ndi mphamvu kufikira nthawi za nthawi amen 7 taonani adzaza ndi mitambo ndiponso diso lonse lidzamtendere iye iwonso amene anampyoza ndipo mafuko onse a dziko lapansi adzamulira iye terotu amen ndiyero kuwanda mulungu taona ndino Aaron ali ndi ana awiri anaphera ifanana ndi sabelo wachilumba awiri amene afanira mbalo malo so taona pa dziko lapansi pali gulu la anthu awiri pa dziko lapansi anthu amene alandira moyo wa Yesu Khristu ndi kubadwa kumaso ano ndi gulu lina la anthu limene sikumulandira Yesu Khristu limene likupereka moto wa chilendo ndiyero kuwanda mulungu taona tonse ifeyo anthu kudzera mwa Yesu Khristu umunthu wachena nani ndi Mulungu okay koma chimenechi ndi chathu tikakhala tabadwa somaya mwasopano so magulu anthu awiri pa dziko lapansi pano adzakhala okay so tikutha kuonera kuno mwagulu limeneli anthu amene akuzitcha akhristu pali akhristu ena amene abadwa masopano amene alandira moyo wa Yesu Khristu mapala ena mphamvu ikananani anayikana ndi amene mphamvu ikanayikana amene akhoyo mwayo okhatha china chiliyonse mwayo okhatha kuzivekesa china chiliyonse amene ndi amene apereka moto wa chilendo ndi amene akuchita ndi Bible amene akusiyana ndani Yesu Khristu mano pa dziko lapansi lomwelo pali ena ake a Mulungu amene ndi ana ake a Yesu Khristu amene akuchita chifuniro chake ndi kusonyeza mzimu wake 1:6-2 ndifika amene akuti amene akundisungudza kuti woyera mtima adzaweruza dziko lapansi ndipo ngati dziko lapansi lizaweruzidwe ndi muli osayenera kodi kuweruza timilandu chochepa kundisungudza kuti zaweruza angelo koposa kuti anenanga zinthu za moyo uno so tikaona Zorende verse 4 akuzanso ifanano kodi ndipo ndinaona mipando yachifumu ndipo anakhala pamenepo ndipo anapatsa chiweruzo ndipo ndinaona mizimu ya iwo amene analadula makosi kwa moyo wa Yesu Khristu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu ndi iwo amene sanalire chilombo kapena fano layi
nisanalandira imba pamphiri pawo ndi padzina lawo ndipo anakhala ndi moyo nachita ufumu pamodzi ndi Khristu zaka chikwi. Ndiye tikaona zonsezo tionana kuti ndithu Yesu Khristu ali ndi ana awiri. Okay, anthu onse amazitcha kuti ndi Akhristu. Okay, ena ndithu awalanda ndi mzimu wake akupereka ndithu ulemerero kwa Mulungu, mwamphu wina ndi kungozitcha Akhristu komano sinamudziwe Mulungu, sitinabadwenso masomano. Komano okhawa amene ali ake a Mulungu, amene ali ndi mzimu wake okhawa ndi amene akukhala pa mpando wake wachifumu, kusandoza bwino ndi amene akukagwira ntchito imodzi ndi Khristu, chimodzimodzi ngati ana ake Aaroni analowa m'malo mwake iye atapita, ndiponso obadwa mwa iye ndi amene amakhala ansembe. So tikutha kuonapo kuna kuti ndithu oyera mtima amene ali mwa Yesu Khristu ndi amene azatha kuweruza yani dziko, zakhala pa mpando wachifumu oweruza mbiri ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Imanisangasambe Apostles 2:4 imanena pamene Khristu adzaoneka ndiye moyo wathu, pamenepo inunso mudzaonekera pamodzi ndi iye moyo. Mafuna kupita nani kunako kuti Yesu Khristu ndiye moyo wanu, chifukwa Yesu Khristu akudza kumakazadza akufuna adzaonekere iye moyo wake. Ndiwempha kuti ine mukatha kulakha Yesu Khristu ndikulandiwe ngakhale ndi